Gran, Grampi, Saffron a Seren. Nesa, dyma sy'n flwydd oed. Penblwydd hapus a llawer o sosys i ti, oddi wrth Mami, Dadi a dy frawd mawr Iori. Nesa, dyma Saffron sy'n bedair blwydd oed. Penblwydd hapus i ferch arbennig iawn gan Mami, Dadi, Gran, Grampi, Aiden a Seren. Nesa, yn Dair blwydd oed, cariad mawr gan Mami, Dadi, Saffron, Seren, Gran a Grampi o Lanelli, a Bubba a Grandad o Ynysoedd Cayman. Mae cof mawr oddi wrth Dad, Mam, Ella Glai, Dad Ci Bow Street a Bob a Mali yn Ysgol Aur. Hip hip hwrê! Mae Saffron yn bum mlwydd oed. Cariad mawr oddi wrth Mami, Dadi, Aiden, Seren a'r teulu i gyd o Gymru a thramor. Nesa dyma Amser dathlu rhaid cael parti, penblwydd hapus iawn i ti. Ond yn symud i ffwrdd. Penblwydd hapus heddi. Ci a ffrindiau oll yn Ysgol Gymraeg Aberystwyth. Hefyd yn chwe blwydd oed mae Saffron, cariad mawr i ti gan pawb yn Llanelli, Llundain ac Ynysoedd y Cayman. Dyma i chi Owain.